La mañana fue. ¿Cuánto para hacer? Por favor, yo cacho que Sácale una foto, vais a tener que llevártelo, weón. Ahí una foto, mira, una foto. ¿El papá y la mamá? Ponte, ponte para la foto. Ahí, la foto, ya, vamos a buscar, pero la foto. Sí, pero saquémonos la foto. Mira el tío Carlos. Mira el tío Carlos. Mira. Te voy a buscar los juguitos. Ya, no le jugo. Ya, yo voy. O sea, pero sácate la foto, sí, po. Mira. Ah, la Con el foto. papá. Ah. Ríete. Aquí estamos con Tuzumán. Espérate, saca la foto con mi polola. Ay, Ya, yo creo que un besito, ¿eh? ya hace Besito, rato ya eso. beso. Salieron. Saca la foto. Ya, si el Peter te fue a buscar más juguitos. Más juguito. Juguito. Bravo. Bravo. Oye, ¿dónde quedó la cosa? ¿El pito dónde quedó? ¿A ti te pasa el último que quedaba? Juguito para él. Hola, ¿por qué ando preguntando el pito? Juguito para. Tu tato.